Javier está enojado otra vez, pero esta vez es peor. Vicente. ¡No me mates! ¿Por qué me liberaste? Yo solo quería porque quise. Eso no tiene sentido. ¿Un rejuvenecedor? Patético. ¿Un rejuvenecedor? Spinella, ¿qué vas a hacer? ¿A rejuvenecerlo? A ver, inténtalo. Bueno, todavía puedo controlar la parte rejuvenecida. ¡Estás bromeando! ¡Que alguien me saque de esta bola! ¿Por qué trajeron a Spinella? Quería venir con nosotros a liberarte. Oh, ok, vámonos. Ok, T, podemos hacerlo. ¡Sí! Hola, Pinky. Mi nombre ya no es Pinky, es Rosado. ¡Oh! Mi opinión, parte 3 es falsa. ¿Falso? ¡No! ¡No puedo quitar el enojo! ¡Oh, no! De verdad tengo que disculparme con Vicente. ¿Y qué haces ahora, líder? Cállate, café. Cállense. Voy a ayudar a los otros. ¿Por qué? ¿Los queríamos matar? ¡Ah, no! ¡Javier, te voy a ayudar! Esto será un recuerdo por el resto de mi vida. ¿Cómo se siente estar atrapado? ¿Letras y azul? Ya, cállate. Libérame.